Ex qakomonaq q'eqchi', xhoonalil xkotzb'al ch'ina seeraq' eerik'in. Chiru li hoonal a'in, qak'e ajwi' xloq'al li qaatinob'aal qakotz eerik'in. Chank ru naq laa'o qasik' xb'ehul chank ru xtzolb'al li qaatinob'aal. Naqatz'aama cheru naq laa'ex ajwi' tex'okenq chaq. Li na'leb' a'in yooko xwotzb'al eerik'in a'an jun xb'ehul chank ru xtzolb'al chi chaab'il li qaatinob'aal. Chiru li hab' a'in yooqo xk'eeb'al xwankil ut xloq'al li qaatinob'aal re naq laa'o laj q'eqchi' junelik too'elq chi uub'ej. Rik'in b'i' li ch'ina seeraq' a'in tqatzol naab'al li na'leb'. Eb' li amoch ut li chaqi saab'. Eb' li amoch ut li chaqi saab'. Ke'wank kiib' li amoch sa' jun ch'ina'usil saab', ab'an sa' li saq'ehil kichaqik. Naq ke'ril a'in, ke'xik xsik'b'al junaq na'ajej b'arwi' twanq li ha'. Sa' li xb'eenikeb', koxe'xtaw jun nujenaq jul ha'. Naq ke'ril a'in, ke'xye chirib'ileb' rib', At inlooy, kub'eeqo sa' li jul ha'. Ab'anan, wi li ha' tchaqe'q wi' chik, Kichaq'ok li xsum ut kixye, Chank raj ru naq tootaqe'q chaq? Xna'leb'il. Chi rub'eetal xb'aanunkil junaq li k'anjel, xtz'ilb'al rix xb'eenwa k'aru tk'ulmanq. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in. Li ch'ina seeraq' a'in xkanab' jun li esil cho'q qe. Xkanab' jun li esil cho'q aawe. Xb'antioxinkil ajwi' reheb' eb' laj k'utunel, eb' li tzolom, yookeb' ajwi' xk'eeb'aleb' xch'ool rab'inkil. Yookeb' ajwi' xk'eeb'aleb' xch'ool xtawb'al ru k'aru li na'leb' yooko xwotzb'al. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in, toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xwotzb'al junaq li ch'ina seeraq' eerik'in. Choonume'q b'an sa' jun kutan chik. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ut li puktasib'aal a'in.